Ya Habibi ya Muhammad. Pasang lampu. Oke. Mikrofon. Alaika maqarrabin jannal hukam wal muhaddisin wa qurrawan mubashir Wasan yasubiyan mahagigin wa ina'abahi jannal awliya Kama syaribin ardu wa magharibiha Alimina wa astajina wa darisina Wali jami'a jadadina wali jadatina Lina karabatina limu wa lidina lima uladina Wali jami'a mu'minin wa mu'minat wa muslimin wa muslimat wa muslimin wa Syekh Al-Qadir Al-Jilani wa Syekh Al-Ahmad Khadrat Yusuf Muhammad Salman Al-Badri wa Syekh Muhammad Al-Syekh bin Abdullah Al-Banjari wa Syekh Hadir Al-Banjari wa Syekh Muhammad bin Umar Al-Banjari wa Syekh Jainuddin Al-Syekbawi wa Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari wa Syekh Muhammad Syarwan Al-Abdullah Al-Banjari wa Syekh Muhammad Al-Banjari Syekh Muhammad Syarwan Al-Banjari Syekh Muhammad Al-Banjari Mahfuz Al-Banjari Syekh Zakaria Al-Banjari Syekh Ismail Al-Banjari Syekh Muhammad Nawqis Al-Banjari Syekh Muhammad Al-Banjari Syekh Abdul Samad bin Abdul Jalil Al-Banjari Syekh Abdul Hamid Al-Banjari Syekh Abdul Hamid Al-Banjari Syekh Zainal Al-Banjari Syekh Usman Al-Banjari Syekh Abdul Rahman Siddiq Al-Banjari Syekh Syarani Arif Al-Banjari جميع مشايخنا معلمنا أستاذنا ودرسنا جميع آبائنا وأمهاتنا جميع والدينا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شيء لله لنا ولهم الفاتحة آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين ودهر الجاهلين رضي الله تعالى عني وعنكم أجمعين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضينا بالله ربا بالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضينا بالله ربا بالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا ربي زدنا علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلحام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه محمد فائدة إياك bagi mensabitkan iman, menetapkan iman, yaitu adalah mujarab kebanyakan daripada orang-orang yang arif. Bagi orang-orang yang arifin, dengan adanya pengajaran Nabi kita, mereka itu di dalam tidur dibaca antara sunnah subuh dan fardunya, jadi ba'diyah
qabliyah subuh itu 2 rakaat. Baca Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa Anta Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa Anta. Ini mensabitkan, menetapkan iman. Nah, orang-orang arifin ada pengajaran dari Nabi kita, kawan mereka di waktu ini. Orang arifin itu matanya aja bebanjang, rohaninya, jiwanya kepada kayak kita. Kita guring besar guring bujur. Orang arifin awaknya aja nambah gana, matanya aja nambah panjang, tapi rohani mereka itu kayak apa Nabi itu. Dia Nabi aku mata lo panjang, tapi jiwaku kada guru. Nah, orang arifin itu mewaris para nabi. Jadi dibaca Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta Ya Hayyu Ya Qayyum. Biasanya kita di masjid kita baca sholat, tanda, menghadang-hadang jemaah yang lain untuk datangan bacaan ini Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa. Ya, di semua pesantren-pesantren pun membaca ini dulu. Kemudian pulang halaman 40. Inilah soal mungkar dan nakir di dalam kubur dan jawabannya. Rabbuka, siapa Tuhan engkau? Jawabnya Allahu Rabbi. Bermula Allah Subhanahu wa ta'ala, itulah Tuhanku. Waman Nabi juga, apakah Nabi engkau? Jawabannya Muhammad Nabi. Muhammad itulah Nabi. Wamadinuka, apakah agama engkau? Jawabannya wal Islamu dini. La Islam itulah agama. Wama imamuka, apakah ikutan engkau? Jawabannya wal Qur'anu imami. Quran itulah ikutanku. Wama kiblatuka, apakah kiblat engkau? Jawabannya wal Ka'batu kiblati. Ulah adalah Ka'bah itu. Wama ikhwanuka, dan siapakah saudara engkau? Jawabannya wal muslimuna ikhwani.
sekalian orang muslim, sekalian orang Islam itu satu. Wa ma i'tikaduka, dan apakah i'tikad engkau? At-tauhidu i'tikadi, bermula seakan Allah itu adalah i'tikadku. Wa man ladzi mutta alaihi, itu pertanyaannya, apakah sesuatu yang engkau perhatikan sewaktu mati engkau? Lalu bahasa Banjarnya, atas perkataan apa ketika engkau mati? Lalu jawabannya, wa ana istu wa mutu ala qauli la ilaha illallah. Bermula hidupku dan matiku atas mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini dikubur gitu. Para ulama itu berbeda-beda pendapat mengenai pertanyaan malaikat munkar dan nakir. Ada yang mengatakan, berpendapat sebagian ulama, bahwasanya kalau orang yang sudah mati tadi dikubur, itu datang nanti malam. Dan pertanyaan mungkar wa nakir ini bukan hanya orang yang mati dikubur, orang yang mati jadi habu aja pun tanya juga. Mati terbenam, dihabu, dihambur di laut, atau dihambur di atas angin, bawa pesawat hambur, jatuh. Jatuh kena ditakuni juga oleh malaikat munkar. Atau orang yang mati makan binatang, makan iwak, dimakan ular, makan buaya, udah ada kuburannya, tetap ditakuni. Atau orang mati tenggelam di laut, tetap ditakuni oleh. Dan setelah jasad orang ini, orang yang mati ini, yang disebut mayit ini, disebut jenazah ini, kubur, pulihkan nama. Yang mengubur tadi sudah tak tutup, nah kuburnya tadi lawan tanah. Itu boleh. Yang mengubur tadi 3 langkah aja, tok, selangkah, 2, 3, dan datang malaikat ini. Dan malaikat ini, kalau bagi orang mukmin itu suaranya sangat lembut dan kasih sayang lawan orang mukmin. Tapi sangat menakutkan rupanya itu, dan suaranya pun sangat besar bagi orang kafir dan orang. Jadi pertanyaan malaikat mungkar nakir ini bukan hanya dari kalangan umat Islam saja. Orang kafir, orang munafik pun ditanya oleh malaikat mungkar nakir. Sampai dari golongan jin pun, apabila ia mati, itu akan ditanya juga oleh malaikat. Nah, lalu ada sebagian ulama berpendapat bahwasanya orang
orang mukmin itu ditanyai oleh malaikat Munkar Nakir selama 7 hari berturut-turut. Dan orang kafir itu akan berhadapan dengan malaikat Munkar Nakir ini 40 hari. Dan pendapat ini seimbang, sama. Namun ada juga yang mengatakan ditanyainya orang mukmin itu di dalam kubur oleh malaikat Munkar Nakir ini sehari. Ada juga yang mengatakan 3 hari. Cuma kadang yang lebih pada 7 hari. Sehari 3. Tapi kalau orang kafir 40. Nah, di antara pertanyaan mereka itu tadi, marrabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma imamuka betuka wa ma ikhwanuka wa man ladzi mutta alaih. Jadi orang Banjar, atas perkataan apa ketika engkau mati? Kalau lidah kita itu kita mengatakan la ilaha illallah. Ulama itu menyebutkan bermacam-macam sebutan zikir. Kalau zikir jasad namanya la ilaha illallah. Kalau zikirnya jiwa namanya Allah. Jadi ada zikir lisan, ada zikir hati, ada zikir jasad, ada zikir nafs, jiwa. Terakhir adalah zikir roh. Dan ini kalau kita renteng, iya seperti ini. Seperti Islam, iman, ihsan. Islam dulu, baru iman. Iman dulu, baru ihsan. Jasad dulu, baru nafsu. Nafsu dulu, baru roh. Syariat dulu, baru hakikat. Hakikat dulu, baru makrifat. Kalau kaidah dalam belajar ilmu tauhid, ada disebut ilmu yakin, ada yang disebut pula ainul yakin, ada disebut pula hakul yakin. Yang dapat merasakan hakul yakin itu adalah roh. Roh inilah yang akan merasakan makrifat. Sedangkan nafsu itu jiwa, itu disebut bahasanya adalah iman. Iman yang disebut ainul yakin. Makanya orang belajar ilmu hakikat itu tujuannya untuk menguatkan iman. Orang belajar ilmu tauhid itu supaya iman kuat. Iman itu yazid wa yanqus. Bisa naik, bisa turun kadarnya. Iman seseorang itu bisa naik, bisa turun. Nah, belajar ilmu tauhid, belajar ilmu usuluddin, belajar ilmu kalam, belajar ilmu hakikat, ya sama. Tujuannya untuk kuat iman. Maka di antara pertanyaan malaikat tadi, wama i'tikaduka, apa i'tikadika? Berarti ini kajiannya adalah tauhid, kajiannya adalah ilmu hakikat. Karena ini yang akan mengokohkan ini. Nah, iman ini adanya di nafs, di jiwa. Kalau roh itu makrifat. Makrifatnya, kajiannya adalah rasa. Nah,
Jiwa inilah yang menggerakkan kita ini. Maka ketika kita tidur, nafsu kita ada aktif. Waktu kita guring tuh nafsu kita ini ada aktif. Tetapi ketika kita guring, roh kita tetap ada. Disitulah disebut oleh Allah, nah, bahwasanya roh itu roh itu urusan Tuhan, perkara Tuhan. Jadi roh itu senantiasa diurus itu. Jadi kalau jasad kita ini masih ada rohnya, maka kita senantiasa dalam urusan Allah. Tinggal roh ini merasa tidak, kita ini merasa tidak diurusi oleh Allah. Nah, sedangkan nafsu inilah yang menjadikan kita bergerak. Ada keinginan, ada kebisaan, itu ketika ada nafsu. Ketika nafsu ini jaga. Karena nafsu ini ada aktif dan ada yang kada aktif. Aktifnya itu ketika kita bangun dari guring. Makanya orang nang pingsan, orang nang siuk, orang nang koma, itu nafsunya kada aktif. Tapi rohnya tetap ada. Disinilah disebut kajian, ada Islam, ada iman, ada ihsan. Ada jasad, ada nafsu, ada roh. Nah, sekarang kajian ilmu hakikat adalah kaitannya kepada nafsu, jiwa. Makanya diri kita ini, langit 7 yang ada di zahir, di luar ini, di alam kabir ini, itu di alam sagir di diri kita pun ada 7 tingkatan. Ada langit di diri kita, ada kursi di diri kita, ada aras di diri kita, ada surga di diri kita, ada neraka di diri kita. Jadi alam semesta itu ada di diri kita ini. Jadi, makanya disebut alam sagir. Nah, disitulah yang disebut man arafa nafsahu, bukan man arafa rohuhu. Man arafa nafsahu, bukan man arafa rohahu. Siapa yang kena rohnya, tidak. Karena roh itu sudah urusan Tuhan. Jiwa kita ini kenal kada kita. Lalu dalam bahasa Banjar namanya diri. Nah, diri inilah nantinya yang akan mempertanggungjawabkan apa yang dia lakukan ketika dia berada di dunia. Kita biar belajar hafal inilah, ini di luar kepala. Marabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma imamuka wa ma kiblatuka wa ma ikhwanuka wa ma alladhi mutta alaih wa ma i'tiqaduka, itu hafal sudah. Wa ma alladhi mutta alaih, hafal ini di luar kepala jawabannya. Ini ngarannya ilmu yakin masih. Yang dituntut itu adalah ainul yakinnya. Jiwa ini nang mengenali ini, nang merasa akan tuh jiwa disuruh. Itulah yang disebut diri. Nafsu itu adalah di diri. Maka ketika nang berkait dengan syariat, berarti itu berkait dengan Islam. Islam itu apa? Mengucap 2 kalimat syahadat. Makanya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iqrar bil lisan, tasdik bil qalbi. Kenapa harus disuruh pulang? Naik saksi aku kada ada Tuhan yang diibadahi hanya Allah. Naik saksi pula aku bahwasanya Nabi Muhammad itu Rasulullah. Supaya jangan diikrarkan di lidah aja, jiwa meyakini. Itulah syarat iman. Tasdik bil qalbi.
Nah sekarang jasad menyaksikan, jiwa menyaksikan kada akan Tuhan. Maka ketika seseorang menyadari bahwasanya siapa yang mengenal dirinya, dia akan kenal Tuhannya. Siapa yang menyatakan jiwanya ini lemah, jiwanya ini kada berdaya, jiwanya ini bodoh, jiwanya ini mati, jiwanya ini buta, jiwanya ini tuli, jiwanya ini bisu, maka dia akan kenal Tuhannya yang bersifat. Dia akan kenal Tuhannya yang berkehendak. Dia akan kenal Tuhannya mengetahui. Dia akan kenal Tuhannya hidup. Dia akan kenal Tuhannya melihat. Dia akan kenal Tuhannya mendengar. Dia akan mengenal Tuhannya firman. Maka dalam kajian kita di ilmu tauhid semalam, di sini dalam kitab ini adalah kajian sifat ma'ani. Sifat ma'ani berapa? Sifat ma'ani berapa? Di sini disebutkan sifat ma'ani ada 7. Sifat ma'ani itu sifat Tuhan nang maknanya itu nyampak lawan hamba, lawan kita. Makanya arti wujud itu, arti wujud apa? Sifat wujud artinya apa? Ada. Maknanya apa maknanya? Di dalam maka kitab yang lebih tinggi lagi kajian dalam kitab Umul Barahin. Nah, Imam Sanusi itu menyebutkan ujar sini, nangaran wujud itu maknanya adalah jelas. Jelas. Wujud itu maknanya jelas. Artinya ada. Kalau Allah itu ada, maka maknanya Allah itu jelas. Jelasnya apanya? Bukan jelas zatnya, karena zatnya itu sudah laisa. Lalu jelaslah kuasanya, jelaslah kehendaknya, jelaslah ilmunya, jelaslah melihatnya, jelaslah mendengarnya, jelasnya kalamnya, bahkan jelaslah hidupnya. Lalu kita ini adalah aku ini, diriku ini, ujar si jiwa nih, mengakui, mempercayai, ujar si jiwa, melihat itu Allah. Lalu nyebak anggapan di keyakinan oleh si jiwa tadi, ujar si jiwa, ujar si nafsu, ujar si diri, bepandir, meyakini inya si diri tadi, nang melihat Allah, nang berkuasa Allah, nang berkehendak Allah, nang mengetahui Allah, nang berkata Allah, nang hidup Allah. Tu jiwa nang mengakui, bukan muntung, bukan mulut, tapi jiwa. Nah, sedangkan roh itu hanya tugasnya merasa. Roh itu merasakan aja. Contoh, kayak napas kita ini keluar masuk, tuh dirasa aja. Kita disuruh merasakan. Maka roh itu muhit, meliputi mulai batis ke kepala. Nah, bicara rasa itu adalah roh. Bicara mengenai mempercayai, meyakini, itu adalah urusan nafsu, urusan jiwa. Lalu disebutlah sebahagian orang mengatakan adalah akal. Ada sesuatu yang Allah yang paling mulia, wahai akal, yang kuciptakan selain pada engkau. Makanya ad-dinu
aqli. Agama itu adalah akal. La dina liman la aqlala. Tidak disebut orang itu beragama kalau dia kada berakal. Maka akal inilah yang mengenang Tuhan. Roh itu merasakan akan rahmannya, rahimnya Tuhan. Nah, maka jiwa inilah tingkatannya semalam sampai 7. Nafsu itu ada nafsu amarah, ada nafsu sayyi'ah, ada nafsu lawamah, ada nafsu mutmainnah, ada nafsu mardiyah, ada nafsu radiyah, ada nafsu kamilah. Ya kan? Semalam tuh gitu lah. Jadi nafsu tuh mulai yang di bawah dulu. Nafsu amarah. Arti amarah itu apa? Penyarikan. Biasanya penyarikan berarti jiwanya tuh penyarikan. Baik itu ada nafsu sayyi'ah, jiwanya tuh gantak nang kada bagus saja. Nah bila inya dinaikkan lagi, nah jiwa itu diri kita tuh bisa menjadi lawamah. Jahano baik, jahano ada penyarikan, jahano pina sabar. Itu lawamah, naik turun, tak bagus sedikit ini sudah. Dia sudah lawamah nih, naik lagi tangganya jadi nafsu mutmainnah, nafsu nang tenang, nafsu nang terkendali. Kawa mengendalikan nafsunya tuh ngarannya mutmainnah. Kawa mengendalikan diri, kawa aja aku sarik cuma kawa menahan, itu ngarannya mutmainnah. Kawa aja aku juga kayak diurang cuma aku indah. Aku nang ada nih aja ganja. Artinya nang ada nih aja aku sudah kadang-kadang kau menggunakan apalagi nang aku indah. Nya kau mengendalikan kenapsuan inya tuh mutmainnah. Sembahyang kau enak laju. Cuma hendak tenang dan sembahyang. Lalu ada tumakninah ngarannya. Sembahyang betumakninah, sembahyang nang tenang. Berdirinya tenang. Jangan berusalli dulu kecuali tenang. Arti tenang, awaknya tenang, jiwanya tenang. Hanya usalli fardal isya'i arba rakatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Tenang dulu. Itu baca dua iftitah, tenang. Baca Fatihah, tenang. Kadang tak balalaju. Aku jadi jiwa tadi nang panting diterima. Aku ada panting sahnya, panting diterima. Kalau sahnya itu menurut syariat. Bila rukun 13 tagawi sah, mesti kan diterima. Nang gerasak gerusok itu nah bisa kada diterima. Nang balalajun itu nah bisa kada diterima. Nang tenang ini aja kan bisa aja kada diterima. Awalnya kita mau kuriban, maka jasa Habib Ali Sahibul Maulid, kita tuh kada penting banyak amal, tapi nang penting diterima. Diterimanya itu namanya. Maka syarat diterima amal itu adalah ikhlas. Arti ikhlas suci, arti suci murni, arti murni kada mengakui. Jadi ikhlasnya orang fikih, orang syariat beda dengan ikhlasnya orang tauhid, orang hakikat. Ikhlasnya orang hakikat beda pulang dengan ikhlasnya orang ma'rifat. Kalau orang ma'rifat itu, nah nafsu kamilah sudah. Ini nafsu nang tenang ini sudah. Nah nafsu nang tenang inilah nantinya bisa dinaikkan oleh Allah kedudukan jiwa seseorang itu tadi, diri seseorang itu tadi menjadi diri nang radiyah, diri nang ridha dengan ketetapan Tuhan. Ini kita nih banyak aja, nah banyak aja nang diberi oleh Tuhan keadaan-keadaan cuma masih aja menggerutu.
Ada menerima nih hati, ya kan? Amun sudah jiwa orang itu menjadi nafsu radiyah, jiwa nang ridha, nang inya cari itu adalah mardiyah, jiwa nang diridai oleh Allah. Inilah nang disebut jiwa nang kamilah, nafsu kamilah. 3 tingkatan atau 7 tingkatan kalau diri kita ini, kelas kita ini nah. Wah aku ini di mana? Di situ aja mau ukur. Wah aku ini di nafsu amarah masih. Aku ini di nafsu sayyi'ah masih. Wah aku ini di nafsu lawamah. Jahano penyabar, jahano penyarikan, jahano pemberian, jahano pemalaran, jahano pengoringan, jahano parangutan. Ada kawan kita ini menstabilkan diri kita, ini tandanya kondisi jiwa kita, nafsu kita andaknya di situ. Nah untuk menetapkan itu adalah kajiannya ilmu tauhid. Biar hafal tadi ini nah. Nih partanya Michael Moore. Ini bukan ilmu yakin. Yang menjawab ini karena adalah makrifat Anda. Yang menjawab ini kena adalah jiwa Anda. Muntung sudah tak kunci. Orang mati itu kalau lagi bermandang. Awalnya lagi mendengar. Jasad tuh awalnya lagi mendengar. Makanya bila ilmu itu sebatas di sini aja, ingatakan nih kena nih. Mati biar 10. Di luar kapal aja, di luar otak, di otak sudah artinya napa sahabat orang hafal. Tapi mun kada jiwanya nang mengenali, maka dia akan bisu kayaknya di dalam barzahnya. Kada kawa beluncak mengaji ini tuh mesti betangga syariat, hakikat, makrifat. Kada kawa ngaji makrifat bedolo. Ngaji tauhid kada bisa. Ada kawan juga kada bersyariat dahulu, cuma ilmu yang paling mulia adalah ilmu hakikat. Itu sudah semulia ilmu a'zamul asraf. Nah, sebesar-besar kemuliaan adalah ilmu tauhid, ilmu usul. Nyaman tuh sudah nangka ini. Sugi, tenang hidup. Cuma bisa dulu no, andak diri kita nih di mana? Posisi aku nih di mana? Di mana Tuhan mandak aku nih? Kondisi jiwaku saat ini. Nah untuk terus naik itu urusan Allah. Tugas kita hanya mensyuhud sifat af'al Allah yang nampak lawan di kita. Itu aja tugas kita. Jiwa ini untuk melihat gawian Tuhan di diri kita ini itu aja. Jadi simpulnya kita tuh hanya melihat gawian Tuhan. Nafsu kita ini nah, diri kita ini nah, menyaksikan perbuatan Tuhan di awakku ini nah. Tuhan menjalankan aku, Tuhan memandirakan aku, Tuhan mendengarkan aku, Tuhan menghidupkan aku, Tuhan menahwakan aku, Tuhan menghendakkan aku, Tuhan mengawakan aku. Itu nah kalimat idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Kun itu di mana? Kun itu andaknya di hati. Andaknya dirasa. Bikeinginan ngarannya niyah. Imbias ngarannya. Apabila Tuhan menghendaki sesuatu, maka Tuhan berfirman, kun. Jatuh kun. Apa bahasa kita? Jadilah. Maka kehendak itu nampak lawan kita. Fayakunu, maka jadilah apa yang dikehendaki Allah. Bila kita kau menggawi, berarti fayakunu. Inilah yang Allah firman, kun fayakun. Kita hendak makan, mun kada makan belum fayakun.
Bila kita sudah makan, payakuno ngarannya. Mau kita hendak ke masjid, hendak aja masih di rumah, enggak ada tulak ke masjid, hanya payakuno. Berarti kunnya aja nang nyatanya. Mungkin ini aja dirasakan di diri ini nih. Nang ada di diriku ini kun payakun, kun payakun, kun payakun, kun payakun, itu aja. Diadakan Tuhan keinginan di hati kita, tokonnya. Bila Tuhan menjadikan gawian nang kita, nang diadakan Tuhan di hati kita keinginan tadi, kawa menggawi, itu payakunnya. Ayo, kada kehendak Tuhan nih. Ada kuasa Tuhan ini nih. Ini nampak sudah amal Tuhan lawan di kita. Cuma kita nih kan, aku jasa hendak, kada menyadari itu Tuhan nama adakan. Nah inilah bodohnya diri kita. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Bila kita mengenali diri kita ini kada kau bapa apa la haula wala quwata. Kada ada daya, kada ada upaya. Daya itu artinya hal. Kada ada keinginan, kada ada kekuatan, kayak itu nah. Illa bil, sudah jelas Allah aja nang baka inginan, Allah aja nang baku, nang basic aku kekuatan gak bisa. Kita ni nang apa? Nampak kehendak dan kuasa tuh. Ini nang maksudnya itu. Belajar itu jangan ilmu yakin aja. Ainul yakin melihat kan ikam nenek kuasa Tuhan. Hah? Jangan di otak aja diandak belajar ilmu sifat 20. Kita ini disuruh paham. Ilmu itu dipakai. Besi baju, apa artinya besi baju nggak dipakai? Memakainya bujur-bujur pulang, jangan tahalang. Baiklah, makanya baju tahalang. Wah, biar bagus baju ikan. Mau memakainya tahalang, kada bujur kadanya memakai. Jadi baju itu dipakai. Ilmu tauhid itu dipakai, pemakaiannya kada beampihan. Kalau pikir ilmunya pemakaiannya itu bakait lawan jasad. Sembahyang kagawian awak. Ya kah? Ya kah? Sembahyang itu gawian awak ada. Puasa gawian awak. Bejakat gawian awak. Bahaji gawian. Makanya ngarannya Islam. Man salima yus lamu. Tapi kalau sudah bicara iman, iman itu apa? Iman kepada Allah, iman kepada malaikat, iman kepada kitab, iman kepada rasul, iman kepada yaumil akhir, iman kepada qada dan qadar. Al khairu wa syarru. Artinya apa aja yang terjadi, baikkah, kada baikkah? Minal. Itu andaknya di mana? Andaknya di mana? Di diri, paham kan diri lawan yang ini. Kita tuh disuruh memahami apa-apa kita disuruh mempercayai. Kalau kita percaya, mau kita percayaan kita juga apa Pak? Mentol ngarannya. Supaya jangan mentol. Pinandu lawan Tuhan, kenali diri tuh, diri kan bisa apa-apa, kada badaya, kada bawa upaya. Nah ternyata daya upayanya itu adalah daya upaya Allah. Lalu diri ini pinandu. Lawan nambah kuasa tuh pinandu Allah nambah kuasa. Nambah kehendak tuh pinandu Allah sekalinya nambah kehendak. Apa pang jisin ng kehendak Tuhan ini? Apa pang jisin samuaan kuasa Tuhan ini? Apa pang jisin ng alim sidin jua, ng mengetahui sidin jua, ng mahidupakan sidin jua, ng mamatiakan sidin jua, ng malihatakan sidin jua, ng mendengarkan sidin jua, ng memandirakan sidin jua. Nampak sifat sidin. Jadi makna, maka sifat ma'ani itu adalah sifat kuasa Tuhan yang maknanya nampak lawan kita. Nah wujud Pak, kudrat Tuhan itu wujud. Jelas kudrat Tuhan itu. Iradat Allah itu jelas. Karena diawali dengan wujud. Wujud kudrat Allah, wujud iradat Allah, wujud ilmu Allah, wujud hayat Allah, wujud sama Allah, wujud basar Allah, wujud kalam Allah. Nyata kalau tadi, jelas kalau
Di mana jelasnya? Lalu kita ini adalah kenyataan. Ujar bahasa kampung, kejelasannya. Kejelasan kuasa Tuhan tuh ya kita ini. Kemana mencari Tuhan? Kemana nak mengenali Tuhan? Lawan diri udah kada kenal bahwasanya kita ini kejelasan sifat Tuhan. Apalagi melihat yang di luar. Amun di diri kita ini sudah pinando, nang di luar pulangan melihat benar gawian Tuhan berata. Nah disinilah sampai nantinya orang itu naik kepada makam ihsan. Ihsan itu jar Nabi anta'budallah ka'annaka tarahu. Ikam menyembah Allah, arti kehambaan kita tuh keakuan tuh masih ada dahulu. Allah usalli itu ya tuh nah kehambaan. Aku ini hamba, nang kada badaya kada berupaya juga. Nah kita menyembah Tuhan seolah melihat sidin, melihat gawian sidin, maksudnya melihat kuasa sidin, melihat kehendak sidin, melihat ilmu sidin, kan hanya melihat wujud sidin bang. Nang disuruh dilihat ini, nang 7 sifat sidin ini, nah itu nang disaksikan, dipandang oleh jiwa. Jiwa ini nama memandang kuasanya, memandang kehendaknya, memandang pengetahuannya, memandang hidupnya, memandang melihatnya, memandang mendengarnya, memandang. Nah memandang apa? Batin. Nah memandang jiwa. Namun sudah menyaksikan nang ini umat nang banget sudah hidup. Itu ngarannya orang nang diberi panganalan. Itu orang nang sudah diberi ainul yakin melihat. Itu yang disebut iman. Kemudian sudah ihsan tadi, ya Allah merasa makrifat taminya. Karena lawan Tuhannya merasa itu apa? Roh nang merasa. Ini bahasa nang kayak ini tenyaman, marasoknya nyaman. Lalu ngarannya hakul yakin. Nah bicara ka ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin, ini diumpamakan tangga buntung. Kamu nak naik ke atas bubungan rumah, mustahil kamu kawam kada betangga, ya kah? Kamu kan lawan Allah, siapa nama beritahu? Pastilah ada wasilah ikam perantara ikam. Kada simsalabim ikam kenal Tuhan. Lalu ikam punya guru. Guru malah jadikan sembahyang ke ini, guru malah jadikan puasa ke ini, guru malah jadikan berzakat ke ini, guru malah jadikan berhaji ke ini, guru malah jadikan gawian tubuh ini. Itu guru. Ada pula guru itu kada sebatas melajari begini aja. Sidin lajari pulang agar jiwa ikam itu nang asalnya kada baik menjadi bagus. Nang asalnya kada tahu sama sekali, nang asalnya jahat jiwa ini bisa berubah menjadi jahat no bagus, jahat no kada. Jiwa tadi dinaikkan dilajari sidin harus pulang sampai ikam bisa menjadikan diri ikam diberikan Tuhan diri ikam itu menjadi tenang dari jiwa mutmainnah tadi, diri mutmainnah tadi. Ini sidin juga melajari guru nih. Ini ngarannya sidin melajari bukan hanya ilmu yakin aja. Nah sidin melajari adalah ainul yakin. Pinanduk jiwa ini lawan Tuhan. Pinanduk jiwa ini lawan malaikat. Jiwa ini pinanduk lawan rasul. Jiwa ini pinanduk lawan kitab. Jiwa ini pinanduk lawan yaumil akhir. Makanya bila orang tuh ingat lawan akhirat tuh jiwa ngarannya. Ingat lawan kubur tuh jiwanya karena ada kepercayaan dengan yaumil akhir, maka jiwanya itu adalah jiwa nambah baik sudah. Tuh kelihatan kebaikan di diri seseorang itu sudah. Nah sampai akhirnya jiwa itu percaya dengan qada dan qadar Allah. Qada itu kan ketetapan, kadarnya tuh ya ukuran takarannya. Sudah ketetapan Tuhan nang ini tarima. Udah dikadarakan Tuhan bagiannya sini tarima. Kada usah ngambek-ngambek, kada usah mau, kada usah pusing.
Orang nang pusang, orang nang stres, orang nang mau. Iya kayak itu teh kada menerima dengan kadernya. Ada menerima lawan ketetapannya. Tuhan tetapkan sudah kayak ini. Kadarnya ditetapkan Tuhan kayak ini pulang. Inggih pun sudah. Nah lalu guru tadi melajari pulang lawan di kita. Kenapa sih dilajari pulang? Kayak apa ikam supaya hakul yakin. Contoh guru sama undang contoh karena ibarat pisang telah. Nah pisang. Ujar guru. Nangaran pisang anu itu. Pisang Palembang itu mantahnya apa hijau, kulitnya bila masak kuning, rasanya bila masak itu hapuk lawan manis. Itu pisang Palembang. Amun ikam kada mau umpati guru ni tarus, berarti kan dapat ilmu yakin aja. Oh jadi kita nih kita dapat pengetahuan. Nangaran pisang nah itu hijau bang, pisang anu tadi. Pisang apa tadi? Palembang tadi. Bila inya mantah hijau, kulitnya binya masak kuning. Inya dibuka, dirasai, rasanya hapuk lawan manis. Pas ikam kada umpat lagi lawan guru ini, kada belajar lagi, kada hakun lagi mau umpat di sini. Nah, cukup dilajari syariat ini aja, ilmu yakin ini aja dilajari. Ada dilajari, kada hendak lagi belajar ilmu ainul yakin. Ujar guru sini pol. Nangaran pisang tu pula nih bandanya nah. Ini mantah na masak. Asalnya ipol tadi maramang-ramang wara. Di mapa nangaran pisang Palembang nih tak. Nah lalu guru ni membawa ipol. Ipul ini kada kawa menemukan pisang Palembang tuh kada kawa. Mentahnya kada kawa menemukan, masaknya kada kawa menemukan. Kenapa? Nang memberitahu akan, nang melihatkan tuh kada ada. Nah sekarang guru melihatkan pol ini pisang Palembang, mentahnya pula kayak ini, masaknya kayak ini. Nah. Jangan bagana di sini aja pulang. Umpati terus guru, ujar guru, pol rasanya aku pada kalau semalam. Rasanya hapuk lawan manis pisang Palembang nih. Ujar ipol, inggih guru. Lalu ujar guru, pol, nak kukoyak akan nah pisangnya. Krak, krak, krak. Makan pol. Imbah ipol makan. Apa rasanya? Hapuk dan manis. Imbah tahu dirasa pisang na Palembang ini manis, badannya aja lagi. Jangan dikisahkan rasa manis, rasa hapuk ini lawan siapapun. Ini ngarannya zauq rasa. Ini yang disebut hakul. Kalau ipul kada menuruti guru, batas belajar ilmu tauhid saja. Kada mau melihat, kada mau memandang kudrat Allah, kada mau memandang iradat Allah, kada mau memandang ilmu Allah. Allah beilmu, seorang beilmu juga tak dua. Maka harus mawahdaniyah akan inya, ma'isa akan inya. Selama ini aku memandang diriku ini beilmu. Selama ini aku memandang diriku ini kawa. Selama ini aku memandang diriku ini ada keinginan. Selama ini aku memandang diriku ini melihat, diriku ini mendengar, diriku ini berpender. Itu selama ini berarti aku hanya belajar ilmu yakin. Belum lagi aku diberi paham tentang ainul. Karena kada melihat Tuhan yang melihatkan. Amun melihat Allah yang melihat, ini hati ini yang menyaksikan, diri ini menyaksikan, yang melihat Allah. Menyaksikan kada Allah yang melihat. Menyaksikan kada Allah yang mendengar. Menyaksikan kada Allah yang berkuasa, berkehendak. Berarti ipul ini dibawai oleh guru. Ujar guru dengar pisang Palembang itu ini pula. Ujar ipul lain guru. Guru ada bisi pisang surang. Mohol kada ini. Saumuran ni kada pinandu lang Allah Ta'ala, pinandu dingaran aja lang Allah Ta'ala. Bilang nga betulis di dinding Allah, ya sudah ditopang Tuhan kok. Betuhan nga ngaran. Paham ba? Lalu ujar guru, Pol,
Jangan sebatas melihat dia Jacob nih paling bang nih mantahnya kayak ini, masaknya kayak ini. Kok kuyak akan bilang bol, nah bol. Nih rasain. Lalu Ipul merasai. Ujar guru, Pol, mun sudah tahu rasanya pisang, berani aja lagi. Itulah orang nang hakul. Amun Ipul tadi kada mau, lawan guru kada betangga. Di mana tak mana Tuhan ikam kada bawa sila. Di mana ikam mana Tuhan kada berguru. Nah guru nang mengenalkan ikam lawan Tuhan tu ngarannya murabbi mursyid. Guru tuh banyak buntungan. Kada sedikit guru. Tapi adakah guru nang mengenalkan ikam lawan Tuhan? Itu nang ikam ikuti. Itu ngarannya murabbi. Dan kita tidak akan bisa merasa kenyamanan, kelezatan mengingat Allah, berzikir kepada Allah, amun kam kada tawajuh lawan mursyid kita. Habis tek sini guru mandina. Biar ikam 20 tahun ngaji tauhid, guru ini anu lusuh kulitnya nih nah, guru mengajarkan. Nih kajian ilmu sifat 20 nih. Rabit sudah kulitnya nih nah. Tulisannya pun hampir hilang sudah. Tapi mun sabatas ilmu aja buah nikam kada kenal lawan Tuhan habis itu. Jadi nang ianya apa? Minta lawan Allah. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin. Ya Allah anugerahkan kepada kami ini, di diri kami ini kepahaman yang engkau berikan kepahaman kepada para nabimu. Nabi itu paham banget dengan kehendak Tuhan. Nabi itu paham banget dengan kuasa Tuhan. Nabi itu paham banget dengan pengetahuan Tuhan. Paham ini yang kita kehendaki dalam hidup. Belajar ini tujuannya untuk paham sifat Tuhan yang nyata tak gambar lawan di kita. Nang tak gambar lawan alam semesta ini. Maka tadi siapa kenal dirinya maka dia akan kenal Tuhan. Lah. Jadi ngini sabatas ilmunya aja, ilmu yakinnya aja. Nang ianya jiwa ini nang pinandu. Pinan. Ini sejarah Isra Mi'raj Nabi itu sebenarnya Nabi itu uswatun hasanah. Jangan buru-buru naik dulu ke atas. Ada kaum Mi'raj, muka ada berasi itu. Siapa nama berasi apa? Jibril. Jibril itu amsal lawan di kita guru. Nang mengawali Nabi naik langit pertama, kedua, ketiga sampai ke 7. Ya kah? Terus sampai ke langit ke 7, tapi Jibril sampai bebandir ya Rasulullah kada aku lagi mengikuti ini. Artinya pertemuan antara hamba dengan Allah itu kada ada lagi nang lain. Guru tu menarik akan najam bawa akan ikam aja. Guru tu melakukan tangga jalan ikam nah ini naik kemur tuh naik pertama, naik kedua, naik ketiga. Ini ikam hanyar kamalul yakin. Hanyar nang kamalul yakin itu sampai ke mustawa itu ya kamalul yakin. Kalau Nabi itu bisa mi'raj, umatnya pun dimi'rajkan oleh Allah sebagaimana Nabi bersabda. Nah, as-salatu mi'rajul mu'minin. Aku jadi Nabi uswah hasanah bagi buah nikah. Aku mi'raj kepada Allah. Aku dimi'rajkan Allah. Ikam pun umatku dimi'rajkan juga oleh Allah. Apabila ikam merasakan bahwasanya sembahyang itu nang benar-benar sembahyang dan merasakan daya upaya dari Allah Subhanahu wa taala, maka engkau akan melihat akan mi'raj kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan dijadikan nang sembahyang itu rutinitas saja, jangan. Nah, ya tadi mau kelas TK tuh ya ayo ya, cuma jangan bawa umuran juga. SD juga gitu lah. Nah, SD itu kan bawa umuran juga, SMP juga gitu lah. Ini ya SD aja. Jadi kalau udah teh idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Pertama apa ya? Nah, pon dulu dihandakakannya. Gua ambil aja kopi nih.
Kalau payakuno rasanya nya ikam kada ko menahkan nyaman kemelihat wara nang marah saya guru paham lah. Makanya bila guru contohakan tuh umpati juga itu nah itu tak tuh nangaran nyaman, guru nyaman muridnya nah itu tak paham kalau bah ada nggak itu karena mau berenakan ya lah kalau dibiniakan nggak ada lahir ada cucuk deh men bebinian deh bela alhamdulillah sama lawan guru lah itu bebinian. Allah alam bisa ya di sini aja kita jangan tapi lawas. Kopi itu nyaman tahu bertahan Ali kasih kopi. arada syai'an ayaqula lahu kun payakun. Gini aja nih kita rasakan kun payakun kun payakun kun payakun. Nah pinyakun enggak dengan ini payakun nih ya itu enggak ada diloloyakan oleh humanya nih kada payakun. Itu kan kon payakon hatap dua bidang hakon kada kakon ya tetap ikam buha hadang ya tetap payakon. Makanya barakat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah wah bisa itu selesai dari kita. Berang boleh sejam sabukuk dua buku. Namun minta lawan Tuhan diberi paham. Tak kita tugas kita ini minta aja. Mau mengabdi dulu dauninya, menyembahnya dulu. Oh, minallah ilallah billah billah. Kan gitu tak? Minallah ilallah billah billah. Dari Allah ilallah kepada Allah, lillah milik Allah, billah dengan Allah pula. Itu aja konsep kita nih. Ya itu aja. Jangan berputus-putusannya. Tidak ada syai'an ayakula lahu kun payakun kun payakun kun payakun kun payakun. Sedikit-dikit kun payakun, dikit-dikit kun payakun. Itu ya. Jadi bila kehendak Tuhan payakono pasti jadi. Bila kehendak ikan kada payako payakun. Ini nampak ada. Makanya semalam kudrat iradat itu apa? Ditaksir memberi bakas ujar bahasa Banjar pasti jadi. Kudrat iradat Allah itu pasti jadi. Ayatnya mana? Kun paya. Sudah. Allah alam bisawab. Ya Allah ya Tuhan kami mohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapa kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu ya Allah. Kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Matikan kami pada taat dalam keadaan husnul khatimah bisyafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Ya